Jazz Culture. Eh bien justement, 128 pages de poésie consacrées à Charles Mingus. Ça sort au Castor Astral, c'est signé de Noël Baleine, dont on connaît la science sur l'histoire du jazz. Il nous avait donné une Odyssée du jazz qui a été récemment rééditée. Et il vient de publier ce recueil de poèmes autour de Charles Mingus, très habité. Et avec le livre de poèmes, j'ai pas besoin de vous en lire un, parce que la plupart sont dits ou chanter sur le CD qui accompagne l'album. Un CD totalement original, avec des voix d'Irène Jacob, de Victor Laszlo, de Lise McCombe, de Mike Ladd, de Michel Jonas, de Thomas de Porquerie, etc. Moi, j'ai choisi un poème de Noël Baleine avec la voix de David Links. Il est le fidèle entre les fidèles, celui qui fracasse et jamais ne se lasse, le tambour major, le porteur de clés. Il est le brave entre les braves, celui qui bataille et toujours se relève, le porte-drapeau, le hussard du tempo. Le siamois entre les siamois, celui qui ferraille et souvent se hérisse, le trépasse muraille, l'escaladeur de gouttière, Danny Richmond est le jongleur de cymbales, le lamineur de fût, le rissoleur de grelots, le rouleur de grosses caisses. Il est le batteur absolu et éternel de Charles, celui qui bat et se bat absolument, éternellement. Charles and Danny, unis pour la sale vie. Et là-haut, tout là-haut, qu'est-ce qu'ils se disent maintenant? Pas grand-chose. Ils se sourient. Il leur suffit d'un clin d'œil quand ils te voient passer le cul de Diana, les hanches de Sarah, les jambes de Herbie, les nichons d'Ella, les épaules de Anita et la bouche de Billy. Cette bouche. À quoi bon parler de musique? Ils en ont tant reçu, tant donné. Plus rien ne sert de jouer, il est temps de s'amuser. Not the way he does, but things are unfair to the black man. Well, this is true, but you got to look at the other black men that go through strong, yes, and don't go around hitting at iron walls. And this is what my problem has been too.
La voix de Mingus pour clore ce Brother Danny, signé Noël Balen pour le texte et Étienne Gauthier pour la musique et les programmations. On entendait aussi le saxophone soprano de Steve Potts et la voix était celle de David Links. C'est l'une des plages, il y en a 18, où des poèmes de Noël Balen sont repris avec des musiciens de jazz comme Stéphane Belmondo, Glenn Ferris, Michel Portal, Boyan Z, Jackie Terrasson, Emmanuel Bex, etc. Bref, pour 15 euros, un livre de poèmes, 128 pages consacrées à Mingus, Mingus Erectus, plus le CD, c'est un des coups de cœur pour les cadeaux de fin d'année, ça paraît au Castor Astral.